Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, Madu Yesu a mying ningsang hta e, nu wa ni hpe kalang bai shakram yu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni e, dinghta mungkan ga ntsa anhte prat pra sak hkrung ai ahkying aten hta e, anhte hpe e jahkrit shama taw nga ai, anhte tsang mai ai mabyin masa lam ni law law nga ai. Du hkra ladaw, hku hpyen, awn hpyen, nbung hpyen, nnang nawn hpyen, amyu myu rai na anhte hpe sharu shatsang chye ai re ai. Ana zinli, baw kara singkawng kaw na kap ma chye ai ana zinli, le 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 le, yu wa le lagaw hkri tung hkri hkraw du hkra rai na, amyu myu rai na kap chye ai ana zinli ni anhte hta nga ai. Dai rai majaw, i tsi du ni nga tim pa naw, langai hte langai, shanhte ahtu pyu ai lam n bung ai majaw, ahtu ku ngu ai ni hku na galaw ra, ana zinli hkum sum hpa marang e, anhte myit ru myit tsang ra, hkrit ra, mabyin masa lam ni nga chye ai. Hta sha n-ga, dinghta mungkan ga ntsa na mung masa lam amyu myu, amyu myu re ai myit jasat rawng ai ningbaw ningla ni a marang e, n ngwi n pyaw, n sim n sa, aruk arak, gasat gala, sat hkat nat hkat re mabyin masa lam hta e, anhte nta htingbut htingra ni amyu myu ginlut mat hta sha n-ga, asak du hkra hkra machyi di na, amyu myu re dip up zingri lam hta e, anhte hkrit tsang hpa lam ni byin hkrum hkra chye re ai. Dai gaw myi e mu lu ai hpyen, myi e n mu lu ai ji nat Satan a na agung alau lam amyu myu hta e manawn masham e shingjawng shingla, gasat gala lam ni amyu myu re lam hta e, anhte shinggyim masha ni tsin yam tsin dam ra mabyin masa lam ni law law nga chye re ai. Timung, dai zawn re mabyin masa lam hta e, nang hkrai ngai hkrai n re ai. Anhte hte rau nga ya nna, anhte hpe dai lam ni hta e lai kawt lu na matu, awng dang lu na matu, prat hkrun lam hpe e n hkrit ai sha rai nna, gaw gap lu na matu, dai hta sha n-ga, dinghta mungkan ga ntsa na jahkring jahkra re ai matu, htani htana du hkra, bahkam hkam la ya na matu du sa ra ai, ngu hkye Madu hpe lu ai, dai gaw kabu gara shiga n rai a i? Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe n hkrit ai sha kabu lu sai, ngu na jaw tawn da ai re ai. Hkrit ai lam n nga ai sha kabu lu sai, ngu na ngai n jaw tawn da ai. Dinghta mungkan ga ntsa e Satan hte naw pawng nga ra mungkan re ai majaw, n hkru n shawp ai lam ni, myi jahta lai wa lam ni, naw nga taw na sha re ai. Tim dai zawn re mabyin masa lam hta n hkrit ai sha, anhte lai kawt lu na, kabu lu na, ngu ai hpe nang ngai anhte na atsam hte n mai byin ai i? Timung, anhte hpe shadaw ya na, anhte hpe shangang ya na, dai hta grau nna, anhte hpe hkye hkrang la nna, shagrau na rai nga ai. Madu Yesu hpe lu ai gaw, kabu ga hpa shiga nan re law. Dai ahkaw ahkang hpe lu ai, kabu gara lu na, npawt, anhte hta e du magang ra ai re ai. Dai re ai majaw, ndai Christmas aten ladaw hta e, Madu du sa ahkying aten hta, Merry Christmas, joy to the world, peace on earth, amyu myu rai na i, anhte ni mai kaja ai ga si ga ngau, anhte hpe kabu lu ai ngu ai tsang de shadu dat ai Madu re ai majaw, dai Madu du ai ahkying aten hta e, anhte myit masin krawdung kata hta e kabu hkanum lu hte rai nna, anhte shada da dai hku rai nna me e, shakram nga ga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dinghta mungkan ga ntsa anhte pra aten hta, nang sha hkrit ai n re, ngai sha hkrit ai n re, lai sai aten na ni sha hkrit ai n re, ya na ni sha n re, htawm du na ni mung, hkrit tsang hpa lam ni law law dinghta mungkan ga ntsa hta e naw nga na re ai. Rai timung, dai mi tsun lai wa, anhte hpe hkye hkrang la na Madu du sa ahkying aten hta e hkum hkrit, lamu kasa ni jahkring hkring tsun ai ga hta e hkum hkrit re ai, hkum hkrit. N hkrit ra sai n nga i? Hkum hkrit. Ngai nang hte rau re ai. Nang hte rau sha rai na, ndai mabyin masa hpe lai na re ai. Hkinjawng agyi Zakhari, hkalup sara Yawhan a kawa tai wa na wa kaw e lamu kasa du ai ahkying aten hta hkum hkrit. Shan la Elizabeth hte i, asak gawng kung mat sai, kashu kasha lu na kam htaw n pru sadawng. Dinghta mungkan ga ntsa e, Elizabeth gade she myit kaji kau sai kun pa n chyoi law. Rai timung, lamu kasa shadan shadawng let nna du ai hkum hkrit. Dai hkye hkrang la ai wa a lam hpe e tau nna, nau nna, lam hkyen lajang na, shi hpe e shabrawng na, shadan shadawng na, nan a kasha tai na ra ai. Hkalup sara Yawhan hpe lu na ga sadi sa jaw de hkum hkrit. Hpawt ni hpra ni, Nazaret mare kaw na, laksama sara hte e, ngwipyaw dinghku gaw gap sa wa sa na re, myit masin hta grai shamu shamawt taw nga. Shayi hkawn sek, numsha ma, Mari kaw e lamu kasa du ai ten hta e, dai hka hpe sha tsun, hkum hkrit, Mari, nang hta na um na sin rai wa na re, nang shadang sha shangai na re lam hpe sa tsun ai ahkying aten hta e, aka gara hku rai na i? Madu wa tai wa na Yawsep hpe shi tsun jang na law. Dai ahkying aten na hku na nga yang gaw, dinghku la n nga sha, na um na sin lai wa ngu, nlung hte kabai sat kau mai ai, ari rai nga. Tim ndai lit hpe gun na matu, shi kaw du wa ai. Lamu kasa, shi hpe e shadan shadawng ai hta, hkum hkrit. Lamu kasa shi hpe n-gun sa jaw ai ahkying aten hta e, hkrit na gaw galaw singga, ndai lit hpe gun hpai lu ai, ngai hpe lata lu na matu, ngai hpe lata la ai, Karai Kasang a mauhpa chyeju, shakawn gaw, hkum hkrit, Mari e. Yuda htung tara hta nlung hte kabai sat hkrum wa na mai rai timung, shi madu rau rai na re, n-gun ja wa i. Hta sha n-ga, lai sai bat hta i. Nazaret mare na laksama sara, Yawsep kaw e du ai lamu kasa, hkum hkrit. Lai sai bat hta galu galang tsun sai rai majaw, dai daw hpe n tsun, hkum hkrit, n hkrit ra ai. Mali hta e, le, Betlehem mare a na shingnawm de i, sagu ni hpe i sin nga shana na ahkying aten hta e magam bungli galaw nga, shinggyim uhpawng hta masha nau n sawn hkrum ai, katsi shung la ai ahkying aten hta i, tinang a nta shim lum ai hku na yup nga na malai, u gaw bungli galaw let ai na jang sha ra taw nga, sagu rem ai ni kaw e du ai. Masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa nngai, hkum hkrit, kalang bai tsun ai i. Sagu rem ni a na prat hkrun lam hta e, mungkan ga hta e shanhte nga pra nga ahkying ten hta e, hpaw sha na gara, hpaw hpun na gara hku pra, pra, pra na, myit kaji nga ahkying ten hta lamu kasa du, hkum hkrit. Dai lam ni hpe e woi lai kawt na, dai hta sha n-ga, dinghta mungkan ga ntsa lu na yak la ai, ngwipyaw simsa lam ngu ai hpe htani htana jaw ya na madu du sa na re ai majaw, n hkrit ra ai. Tsawra IKBC ni e, dai Madu, dai ni nang ngai anhte a matu mung du sa sai ngu ai hta e, anhte kaw kanyung nga na, hkrit nga na lam n nga sai. Dai majaw, n hkrit ai sha kabu lu sai, ngu ai jahpan hta e, anhte a na mying hpe e shalawm ga. Nambat langai hta, anhte yawng hkrit ga ai. Hpa baw ni hpe anhte hkrit chye a ta? Loi li praw di na anhte yu yu ga i. Masha re ai majaw, hkrung ai lam a matu anhte ra kadawn ai lam ni law law re i. Anhte na singawm sa lam hta hpa baw lu na, hpa baw sha na, for our daily living, we afraid of that. Anhte hkrit ga ai. Daily living ngu na tsun wa ten hta i, lu na sha na, sha ku kaw mara na shawng anhte myit ra gaw i. Dai n-gun hte she anhte shinggan pru sa nna, manang dang hpa, hpa, manang a man hta shadawng hkawm na rai majaw, hpa baw bu hpun na re ta? Tsawra ai nu wa ni e, malu masha n-gup mi a majaw, ayak ahkak rai na prat hkrun lam hta shakat sha ra taw ni grai nga re lu. Prat madang tsaw wa shaloi she i, lira brand law, ndai brand law nga di na, anhte grai lu jahta rai timung, nkau kau na prat hkrun lam hta e kaya magap na matu pa naw grai e myit ru tsam pru ra hte rai na, prat hkrun lam hta e gaw gap taw ra ni law law nga chye ai re ai. Anhte shim lum ai hte rai na, katsi dik ai ahkying aten hta hi ta lu ai i? Manu maga kahtet ai aten hta e nsa katsi kawut shapraw ya ai dum nta ni hta anhte rawng lu ai. Rai timung, shingma sharang mi jahkrat na matu yak taw nga ai masha, mungkan masha hta e law law nga ai. Dai ni n hkrit n tsang yang, kadai tsang na re ta? Mani na zawn re ahkying aten hta i, nga shara n lu ni hpe myit dum ai i, aw, dana, Ngai gara kaw wa lami lum ai hku na sa shingbyi lu na i nga na, myit kaji let ai na shana dat na ahkying aten hpe e lai di ra na masha ni a na prat hpe myit dat yang i, anhte chye na lu na re ai. Kalang lang, prat hkrun lam a matu wora galaw na re, ndai galaw na re, ngu na anhte gya da lam ni law law nga i. Rai timung, it was disrupted nga i. Amyu myu re dingbai dingnga ni a la lapran hta e, shawng lam hpe singtawn da masing masa lam ni kalang ta nyawp tarawp yin mat ai ahkying aten hta e, shawng lam de sa na myit n-gun anhte hta n nga mat ai. Kalang lang, ahkren sha gaw lu myit ai, rai timung, nye atsam, nye marai hte sha gaw i mai na re i, ngai hta lu ai arang hte sha gaw i mai na re i, ngu ai. Myen hku tsun nga, woi wa taw i, mahkoi i rai na kun, tinang a atsam hta e, anhte n lu mahta ai mabyin masa lam hta anhte hkrit chye ga ai. Dai zawn re aten hta myit ningsin sin wa i, darkness, anhte hta e du wa chye ai. Mungkan hta hkrit ra dik htum gaw ningsin rai nga i, kaja wa physical darkness hpe mung anhte hkrit ra, hpa baw byin na re mung anhte n chye i. Spiritual darkness, wenyi lam hta e myit ningsin sin ma wa ahkying hte, wenyi lam hta ningsin sin ai. Anhte psychologically darkness, mental darkness byin ai i. Dai zawn re ahkying aten hta shawng lam de kanaw na matu, gara hku na ma n mai byin mat ai. Ya anhte hkam kaja taw ahkying aten hta e, what next? Ndai prat ngut ai hpang hpa baw bai rai na, anhte nau myit shi ga re lu yaw. Rai timung, lama ma na anhte a na singawm sa lam hta e, tsi la gawn la yak ai ana zinli lama ma ngu ga, rai wa, shing n rai, asak n-gut gu wa ahkying aten hta myit ai gaw, prat a na wora hkran maga de gara hku rai na re ta? Anhte myit wa lu, myit wa. Dai zawn re ahkying aten hta e, anhte a na shawng lam gara hku rai na, dai gaw yu maya masha langai hku na tsun taw ga ni re li ai. Hkra maw sa nawng na prat hkrun lam hta e, magam gun e ya 26 ning ngu maga de gale wa ahkying aten hta e, pyaw ai aten hta law law chyeju shakawn nang lu ai nga ai, nkau mi ngai kau na Mandalay kaw magam gun ai ahkying aten hta gaw i, ndai mung shawa tsi rung kaba ngu gaw, htaw anhte buga de na tsi rung kaji hta nga hkan na ni, Mandalay tsi rung de refer du wa sai nga sai kaw na gaw, sawng ai majaw du ai rai nga i. Rai jang, tsa lam shadang 50, 60 gaw myit mada shara nau nga ngu na pyi mai tsun ai rai nga, sawng ai majaw du ai rai majaw le i. Asak hka wora maga de rap wa na ni a na prat hkrun lam law law hpe e, shanhte yup rawng yup ra makau kaw tsap dat ai na i, akyu hpyi ya let na woi lai ahkying aten hta e, nkau kau ni a na singawm sa lam dai aten hta myit nga ma ai, myit nga ma ai. Nkau mi n lu shaga mat ai timung, tsawra ai makau kaw nga taw nga nta masha ni, sara e, prat tup galaw lai wa, yubak mara ni a matu Karai Kasang kaw naw hpyi nem ya rit. Shi n ja nga lu ai, shing n rai mung, shi n gwi nga lu ai, shi hkrit nga lu ai, lajin laro ai nsen ni hpe na i, anhte n hkrit yang kadai hkrit na re ta? Tsawra ai nu wa ni, prat hkrun lam hta e anhte hkrit tsang hpa lam ni law law nga gaw, ndai gaw ga shadawn, kaji kajaw ni hpe e, nu wa ni hpe tang madun wa lam she re ai. Dai hta e, ndai ahkying, ndai ladaw hta e du sa ai Madu a na ga sadi gaw hpa baw re ta? Luka laika daw kaba 2 kaji 10 hte 11. Dai majaw lamu kasa gaw hkum hkrit mi, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw Dawi a mare e nanhte a matu shangai chyinghkai wa sai. E, ngai ra ra daw wa le, e, chyum daw ndai hpe, e, chyum daw ndai hpe. Ndai gaw ngai ra dik ai ga si gaw hpa baw re ta nga, nanhte a matu, for you. Bethlehem mare hta e shangai wa sai. Nachying kabu gara mai ai shiga. Ga shadawn dinghta mungkan ga ntsa hta e, nta grai law lu ai, hkyik hkam ai nta ni grai law lu ai. ဇော်ဝင်းရှိန် na mahkawn hku tsa, မြို့ထဲလမ်းမပေါ် ကားရောင်စုံများစွာ, တစ်စီးမှ ကိုယ်မပိုင်ပါ ငါ hpa kaw rai na zawn zawn i ngu mayu gaw, အိမ်ခန်းပေါင်းများစွာလည်း မြို့လယ်မှာရှိတယ်, တစ်ခန်းမှ ကိုယ်မပိုင်ပါ. Re, dinghta mungkan ga ntsa gap shajawng tawn da nta ni grai law nga na re, rai timung, ndai na a re yaw ngu na sha n tsun yang, dai nta dai ni ngai mung ngai kaw lachyum n pru ai. Hkyik hkam ai mawdaw dawla wan sen nga na i mun hkying arang, lam ntsa gaw grai ningwan hkawm taw nga, rai timung, na a, nye a ngu na n rawng ai rai yang, dai mawdaw dai ni nye na, na matu asak hkrungkam hkawm sa hpa lachyum ma n pru ai. Ya nang mung lamu kasa, myit kaji karen nga sagu rem sha taw nga ni hpe sa tsun ai i, kaning nga san tsun ai? Masha nlang hte a matu nachying kabu hpa mai ai shiga da. Re ai. Nachying kabu gara mai shiga gaw nga rai timung, dai gaw shanhte a matu rawng na matu ahkyak nga lu. Shanhte a matu rawng na ahkyak. Dai majaw lamu kasa gaw, nanhte a matu ngai dai ni la sa ring ngai. Dai ni anhte gun sa shiga gaw na a matu, nye a matu re ai, ngu ai lam hpe lamu kasa nang tsun nga i. Dai rai majaw, hkye hkrang la manu mana hkyik hkam ai hkawhkam ni a hkawhkam, kabring hkyik hkam ai sumsing tingnyang hpe tawn da nna, dinghta mungkan ga ntsa du sa gaw, na a matu mung re ai. Na a matu mung re. Mani, shiga langai lung wa i, bawlung ninghkring, Messi, India mungdan de sa. Messi ngu wa hpe myi chyaw lu mu na matu India mungchying sha ni, sumpum mi gumhpraw jaw di dai kaza kwin de sa da. Rai timung, htaw poi si sin tu ni bai rawt maw dat ai gaw, shawa mu mada na gaw, atsawm n si sin di na she, dai shanhte hkyik hkam ai ni hte hkrai hkrai sha i, bung myem hkawm mat ai jang she, shawa kai mu mayu ni gaw mu la sai gaw, reng ku-un di na i, bawlung kaza kwin hpe hpya la, bawlung kaza kwin hpe hpya. Nhpraw law law jaw tim, shanhte a matu lachyum n pru mat ai ga rai nga, n mu la le, a jang gaw ku-un wa i. Tim tsawra ai nu wa ni, ya dai ni hkye hkrang la ai Madu, du sa ngu gaw, wa sahti kumyi ni, hkyik hkam ai ni, arawng aya lu ai ni, ja gumhpraw sut su ai ni hte sha rai nna, kanaw mazum hkawm mau wa na matu n re ai i. Dai ni nang ngai anhte zawn e yu maya yawng ni a na matu, lahta tsang, lapran tsang, lawu tsang yawng ni, shi hpe hkap la mala ni a matu yawng ni a matu du sa re. Ngai hpe sha saw rit, ngai nanhte kaw du na. Dai re ai majaw, ya na gaw nanhte a matu, unto you, i English Chyum laika gaw, anhte a matu du sa re ai. Grai ngan e gaw, sa wa gaw re wa she, anhte hkabawp hkalum la lam hpe, anhte n galaw dam ai rai yang, na a nye a sanggawm sa lam hta, dai du sa mayu wa mung lagut damya n rai taw re ai majaw, lachyum rawng na n rai nga ai shi matu. Dai majaw, unto you, anhte a matu du sa wa ai Madu hpe, anhte personalize, anhte galaw la ra lu. Kasa Htawma na shiga i lai sai ten hta ngai kalang mungga kaw htawn yu. My Lord, my God. Nye a Madu, nye a Garai. Ngai hpe hkye la wa, nang hpe hkye la wa. Ya nang lamu kasa ni, sagu rem ai ni hpe sa tsun ai gaw, nanhte a matu du sa ra ai re nga, dai Madu hpe e lu mu la na matu shanhte Bethlehem de lahkring rawt na re ai. Lahkawng hta e, unto you, anhte a matu, nanhte a matu ngu du sa wa gaw, hkye la na matu du ai re ai, Savior. Hkye hkrang la na matu. Dai re ai majaw, shi a na amying hpe ban gaw, Yesu ngu na shamying na re. God save, i. Hkye hkrang la ai wa, shi a amyu hpe e yubak kaw na hkye hkrang la na wa re ai majaw, Yesu ngu na shamying ai re ai. Anhte kaw du ai, nang hpe, ngai hpe hkye la na matu re ai. Hkye la ai wa re ai majaw, anhte a sanggawm sa lam hpe shi madu mat ai i, atat ahkying kye ten she. Kalang lang dinghta mungkan ga ntsa anhte pra ahkying aten hta e, amyu myu rai numdaw numdan hkrum hkra ahkying aten hta, madum shami rai na marai langai ngai hkye dat ai ahkying aten hta hpa tsun ga, shi me hkye dat ai asak hta ngai hkrung nga nngai law, htani htana de seng ngai hpe tsun ai n re i? သူသာ မကယ်လိုက် အဲ့နေ့ ကျွန်တော် သွားပြီလေ။ ကျွန်တော်ရဲ့ အသက်သခင် ကျေးဇူးရှင်ကြီးပါ။ Dinghta asak hpe gan hkye dat ai wa hpe anhte chyeju dum taw wa wa le. Dai wa myi man ka na hku anhte galaw pa n kam ai i? Ya, anhte hpe htani htana asak jaw na Madu. Ya, dai ni anhte Hkristan ni hta Hkristu ngu ai amying hte shi hpe n htung hka shatai nga ga. Hkristu ngu ai lachyum Greek ga re ai, Greek ga kaw na sa re ngu ai, Christos ngu ai Greek ga kaw na. Hebre ga madung gaw Meshia, namman jaw hkam ai wa, up ai wa, nang ngai anhte hpe e yubak, ngarai, htani htana tsinyam tsindam ra na kaw nna hkye mawai hkrang shaw la ai Madu hpe nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta e lum la nna, anhte a na sanggawm sa lam hpe up shangun ai lam hpe ndai Christmas hta dai ni nang ngai anhte galaw ra na re ai, tsawra ai nu wa ni e, tsawra ai nu wa. Nambat kaba masum hta e, dai hkrit ai kaw na kabu gara de gale lu na matu, our response i, anhte galaw ging ai lam lahkawng masum hpe tsun na re ai. Luka laika daw kaba 2 kaji 15a kaw na hti maw rai yang, lamu kasa ni sagu rem ai ni kaw nna lamu de na wa mat jang, shanhte gaw Betlehem mare de du hkra nnan, anhte sa nna byin wa sai hte dai Madu anhte hpe shadan dan ai lam amu hpe yu saga, nga nna shada da tsun nga ma ai. Shing rai, shanhte lau lau sa nna, Mari yan Yawsep hpe mung, ushat wa kang hta kaleng taw nga ai ma chyangai hpe mung mu ma ai. Dai mu ma ai shaloi, dai ma a lam shanhte e tsun dan ai ga hpe shanhte tsun kajai hkat dat ma ai. Na mana ni mung sagu rem ai ni shanhte hpe tsun dan ai ga a majaw mau mat ma ai. Mari chyawm gaw dai ga yawng mayawng hpe matsing gun la nna, shi a kraw kata e aru yu nga ai. Sagu rem ai ni mung shanhte hpe tsun dan manu ai hte maren, na la, mu la ai lam mahkra a majaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a nna, shakawn kungdawn let bai wa ma ai. Christmas a Madu, Madu Yesu shangai chyinghkai wa n tawn e lamu kasa ni hta e ndai shi du rai yang gaw, lamu kasa ni a na dai na la ai kabu gara shiga hta e htang galaw dat ai magam amu lam ni hpe e anhte loi mi yu ra na ahkying aten rai na re ai. Tsawra ai nu wa ni, matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng a ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga u ga law nga na, lamu kasa langai a na shi hta lamu kasa ga daga bai jat nna mahkawn shakawn dat ai nsen hpe shanhte na dat ai ahkying aten hta, sagu rem ai ni hkrit hpa tsang hpa mabyin masa lam hpe shanhte lu shinggan ma wa sai. Ai, ndai lama mi she rai sai, Karai Kasang e hkyen lajang ai magam amu rai sai. Anhte ndai shi ndai hpe gaw chai la pai n mai di tawn da. Dai rai majaw, ndai shiga lachyum mi arawng anhte a sanggawm sa lam hta du wa lu na, anhte galaw saga. Dai majaw, sagu rem ai shara kaw nna kalang lata Betlehem mare de shanhte sa rai nna, kaya prat na zawn GPS re nga mung gaw rai na n rai nga i. Dai Madu a shangai chyinghkai lam hpe myi chyaw mu lu na matu, shanhte kagat du sa ai mabyin masa lam. Nambat langai, ndai shiga hpe e shanhte madat la i, madat la, madat la. Shanhte na a sanggawm sa lam hta e atsawm sha madat yu ai ahkying aten hta, shanhte a matu, ha, ndai gaw anhte na sanggawm sa lam hpe mai kaja de shadu ai baw she rai nga i, le ngu ai lam hpe positively shanhte listen, madat la ai re ai. Dai madat la ai shiga lam hpe shanhte na sanggawm sa lam hta teng sha byin tai lu na matu, dai shara de e du hkra sa ga, anhte sa ga, dawdan ai lam hpe galaw ra nga i. O, shanhte rem tawn da sagu ni, manang ni na she rai na i, arrangement ni law law gaw galaw ra na sai. Ngai hkawng tawn kau da mung gaw she n nga na, anhte dai de du hkra, anhte sa yu ga. Dawdan ai lam i, na la ai lam, dawdan ai lam. Risk. Shanhte na sanggawm sa lam hta mai byin wa ai mabyin masa lam ni yawng hpe, shanhte tawn hkyen lajang kau tawn da nna shanhte sa ai. Kaja wa sa wa ahkying aten hta e, Madu hpe e shanhte mu lu ai. Dai ni, shaning 2000 jan na wa ahkying aten hta e, dai makam lam hta e tatut hkrang shapraw ma wa ai sagu rem ni a na mabyin hpe Christmas pya zat shagu hta e, anhte galaw nga ga ai lam gaw kaga n re law, nu wa ni. Yu maya mungkan hpe hkrit hkrit rai na yu taw nga ai ni a sanggawm sa lam hta, dai kabu gara shiga hku nna du wa ai shiga hpe na dat ai ahkying aten hta, shanhte a na sanggawm sa lam lachyum rawng wa na matu, shanhte madat la ai, shanhte dawdan na galaw dat ai mabyin masa lam hta e, Mayat ya anhte hti mau wa ai chyum daw hta e, i, sagu rem ai ni mung shanhte hpe tsun da manu ai hte maren, na la, mu la ai lam mahkra Karai Kasang hpe shagrau sha-a nna shakawn kungdawn let bai wa ai. Shanhte na life prat hkrun lam hta i, ndai lam hpe e jashawn bang la nna, asak hkawm sa lam hta ningja shajat ai lam hpe e galaw mau wa ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, Betlehem mare kaw na bai wa ai hpang hta e, sagu rem ai ni, sagu madu ni kalang ta tai yang mung she tai na re ai, n rai wa na re ai. ဘဝတော့ ပြောင်းမှာ မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ shanhte a na prat hkrun lam na, asak hkawm sa lam hpe gaw gap ai, sak hkrung lai ladat ni dai shani kaw na yawng galai shai chyalu rai na sai. Lai sai ahkying aten hta hkrit hkrit kanyung kanyung rai na prat hkrun lam hpe mi gaw gap lai wa mi rai timung, anhte hpe hkye la na, anhte hpe htani htana asak hte seng ai ga sadi jaw na Madu, prat dingnawng shanhte a la nga ai, Israela amyu sha ni a matu gaw, Meshiya ngu hpe shaning 700 jan la sai rai nga shanhte ni, n law htu. Mi kaw na nga chyalu re shiga hta e, ya ndai shiga hpe sa kahtap dat ai ahkying aten hta e, shanhte a na asak hkawm sa lam hta e, kabu hkungum ai hte na bai wa lu ai majaw, shakawn kungdawn ai lam hpe shanhte galaw lu rai nga re ai. Tsawra ai nu wa ni, Christmas aten hpe e anhte law law lang, anhte lai saga ai re ai. Dinghta mungkan ga ntsa na, mi shawng daw jahta lai wa lam ni hta anhte naw kanyung nga ga ai i? Anhte naw hkrit nga ga ai i? Dai ni nang ngai anhte hpe e hkye hkrang la na matu, du sa ai Madu, anhte hte rau re ai majaw, anhte hkrit kanyung kasha hkra n nga nga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni e, hpaji ninghkring langai hpa baw tsun ga ta nga yang, na a nye a na prat hkrun lam hta da, hkrit ai hpe chyu chyu nang madung dat taw rai yang, nang hkrai shingtai ngu ai mabyin kaw kre na re ai. Dai kaw e lama chyap taw rai yang, na a nye a asak hkawm sa lam galoi ma jan rai na rawt tsap lu na n re ai. Dai hta sha n-ga, na a nye a hkrit ai lam ngu ai ndai hte gaw da, mani na zawn shing n rai, lai sai shata na zawn shing n rai, lai sai shaning na zawn, kyin dut ai, English gaw struggle nga i, dai kaw na anhte hpe shalawt ya na n re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na, anhte hpe hkye hkrang la na matu du sa ra ai Madu gaw, na a na, nye a na asak hkawm sa lam hta e, anhte a na hkrit ai lam hta e, Yesu hta manoi lu na matu, bahkam hkam ya na matu, du sa wa re ai. Anhte myit kaji nga ahkying aten hta e, anhte a na kahpa hpe e masawp ya let rai na, hkum tsang yaw, ngai nang hte rau nga na matu re, ngu ai, Emanuela ngu ai amying hte e du sa ai wa rai nga mali ai re ai. Anhte a shawng lam, gara hku hpa baw hpa byin na ngu hpe anhte n dang chye taw rai timung, anhte hpe up bau sin let lam woi ya na matu, Hkristu ngu ai amying hte du sa ai Madu she rai nga majaw, shi hpe lum la ai hta, anhte n hkrit ai sha kabu lu sai, ngu nna, Merry Christmas ngu nna masha law law hpe i sakse tai let, shi a hpung shingkang hpe matut na shadan shadawng sa wa ga, ngu nna ga sawt let hpung dim ai law, yawng ngwi pyaw nga u ga.